Läheb kohe läheb hüpe, draama, end Kreek tuleb. Tavai, ütle midagi ilusat ruttu mulle. Türa, mida on Täitsa perses, nahkui! Selle taha! Täitsa putsis! Vestist tulistavad! Vahet ei ole! Win jaa, noh! Täiesti perses, ma pole hullemat sõita näinud! Värdes mäng, nahkui! Läheb vaata ka siin ju! Jaa. Kilgu mage, nahe. Näed, full commitment. Täielik 100% keskendumine venna peale. Võtad selle asja ette. Vilmar, palun pea targeteid. Kontrollid üle, teed oma parameetrite mõõdud. Paned kõik õigeks, vinklid, vargid, nurgad, kraadid, sihik. Teed. Maas. Fucking rat. Go fuck yourself. Siis mingi fucking tont mulle selga tuli, mingi AK-ga raiskna. Mingi kurdi fucking taun, mingi kurdi... C-klassi player, noh, tuleb kuskil fucking kurdi pargist, noh. Mul on AK-47 raisk. Hoiab seda pinget mul peal, vaata. You got stuck? Tippe kinni siia. Tippe kinni. Täiesti persest. See ei ole võimalik. See ei ole võimalik. Oled öeld olla teise tüübi vastu, kes sulle tuli, ütlesid nice loot. Tegelt oli pleeb. Jumis. Jojo. Anski on lamber jo. Lamber. Mitä kommi vä? No. Olga vait. Mä panen näksi muru. Pelt pandi paika praegu. Pandi niimoodi paika, no. Kommi või? Ei, näksi muru parem. Õige, nii peabki. Sul näri muru. Royaliti. Fuck, dude, help me. 5 HP, fuck, dude. He's low, you fucking shit. I have 5 fucking 5 HP, Jesus. Vaata seda! Look at this stupid game, look at this idiot. Look at him. Täiesti perses, noh. See tüüp liigub lihtsalt vasakule paremale, nägite seda või? Otsa selga tulid. Kus sa tellu jäid, ma ei saa aru? Vaata seda, näed või. Ära liiguta. Nad teevad. Nägid ära. Väga ilus. Mida sa teed, kuhu sa lähed? Täitsa perses vana raisk. Kuhu sa lähed? Mida fucki sa teed? Mida sa teed nagu? Tegel ka, kuhu sa lähed tähtis? Tule tagas. See vend küll skuadi ei oska mängida. Täitsa perses läheb üksind. Mida perset? Tüüb jookseb! Jep. GG, bro!
Oh shit! Oh, oh my god, are you fucking kidding? Oi jumal. Wolf amongst us. Kuule katla poiss, tõmme nahha, ära vingu nä. Taun. Mi koju. Mis nutad siin kogu aeg? Tee player unknowni, mängi tiimi, mängi Mine mängi legodega nä. Tõmbled siin. Mine tee kuradi tuli alla nä. On. Ja suures on ka minu meest. Level 2 minu meest isegi oli. Põhne jõhv nagu. Kelle sa üritad oma suurt peenist näidata siin? Ma ei saa aru nagu kaua või. Ma ei olegi peenist. See ongi kõige kurvem selle asja juures. Mida? Mida? Kolm jord ütles juba üks kord. See on juba. Nägid nurgas, seal nurgas, nurgas. Nii pahagad on, ma ei saa mitte midagi aru, kui pool sa vaatad. Selle sai ja see. Ei, uks avas! Kalle, osta Ferrari. Get the fuck out of here. Fair fight. Fair fight. Really? Niggas, niggas. Oh, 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 oh! Shut up. Rallikult oma vahel mängida. Miks peab kaklema kogu aeg? Nii kui kolmas õue tuleb, nii on kaklemine lahti. Kuulge, teist uppa. Ma ei saa minna. Sa ei miks see lõike laut on? Tihu asi jah. Teate kui õnnelik ma olen, et mingi squad siia tuleb või? Kas sa tahate teada kui õnnelik ma olen või? Nii õnnelik! Nii õnnelik! It's every day, bro. It's every day, bro. Mine muutki nahku! Mida teid?